Good morning mga kapadyak. Happy New Year. First ride namin. Kasama natin si bro Binyiga. Si bro Ruel. Happy New Year bro. Hinihintay natin si Sir Silver. Aakyat tayo sa Mount Balungaw. Tapos punta tayo sa Puki Trail. Yahoo! Good morning sir. Si Sir Silver yan. Sana all naka GT. GT Fury. Sana all. Si boss. Tara na boss. Yan ang gamitin mo. Dito na po masisimula yung ahon. Lusong konti, sabay ahon na. Yeah boy. Ahon. Woo! Nawawa yung naka-DX bike. Mawi ka na lang mamaya sir. Sa downhill. Five minutes later. Nakanan po tayo dito. Pasok sa Puki Trail natin. Punta tayo sa trailhead. Ibudol natin si Bro Gary. Atin na yung step dito eh. Palokam kita. Likod. Nakalakpa pala yung pork natin. Pork. There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yan o, ahon o. Uy, kaya ni Bro Ruel o. Inahon niya. Yan po sa taas yung pinaka
trailhead, mga kapadyak. Oh. A few minutes later. Likod lang pre, no ka. Uy, sarap. May kunting drop. May pintas ito yung kapastasan mo ka. Dahan-dahan lang bro ha. Kaya bro, kaya. Ingat niya. Ah. Ano, hindi lang puro patag. Tapos konting ahon dito. Ingat dito ni bandata bro. May butas yan na malalim. Paliko, tapos may butas. Oh, butas. Butas bro. Masuk. Nakaka-overshoot dito ah. Dito yung bagong line, mga kapadyak. Yung sa gitna, yun yung dati. Ah. So malalusutan na. Atoy. A few inches later. Ride safe. Naala na. Galing. Ta. Galing. Shout out kay Pinoy Pride MPB. Gamit na gamit tong binigay niya sa akin na nipads mga kapadyak. Thank you ulit. Dito po yung mababa natin. Okay. Go. Ride safe. Yeah boy. Koy, may kapaspasan to eh. Following Sir Silver. Oh, makasabay ka mag-ayam bro. Kayang-kayang. Hindi lang pasalong.
Part of the game. Naala. Ayos, akong pilay balat. Wala sir. Guwapo. One man down. Unang tumba. Okay. Hindi to. Sa payangan aglabs. Sa payangan pa yung aglabs. May meron naka-gloves sa dati. Ito yung ganyan. Bernie, kaya mo? Yan, nakalagay din sa ni Bernie. Do. Yak pa na testing ate eh. Man, kasi diretsyo lang bro. Makikita nyo ba diretsyo lang dyan. Hindi ka lang gumita dyan. Kaya ni Kwato eh. Jackson. Ako. Pakyat. mas mabandog kag trail. Ahon. Manso. Si Bro Silver yan. Ay, Hey kita there. flow dito na flow. Subscribe to my channel Sa and ni also Bro. press this bell icon. Good morning. Good morning.
Katigid dito yan bro. Woo! Sayang yung pilo ah. Grabe. Hop, katigid. Katigid. Baka may flow ato eh. Gulas. Hoy, natanggalan ako lang. Kadina. Yeah. Ang ganda na nga eh. Natanggalan pa tayo ng kadina. Sarap. Ayos. Bro. Nandiyan man. A few moments later. Tapos na ang aming ride mga kapadyak. Unang araw ng bagong taon. Dito na lang yung ride natin mga kapadyak. Ingat kayong lahat. God bless.